Nyoe geutanyoe masa lam donya lé-lé bak tapeurtahankan Madrid ngon Barca. Singoh watée geutanyong lé malaikat, "Wa man ikhwanuka," saudara gata, pasti rot tajaweueb awak Madrid dan awak Barca. Allahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalal hadis, talabul ilmi faridatun alal kullil muslimin wal muslimat. Amma ba'du. Puji syukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe beurbagoe-bagoe macam nikmat, baik nikmat iman dan nikmat Islam, dan beribu-ribu nikmat yang lainnya. Dan ketahuilah, di antara ribuan nikmat yang Allah Ta'ala ciptakan, ternyata ada satu nikmat yang sangat-sangat sempurna. Nikmat apakah itu? Yaitu nikmat lahirnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai para-para saudara, dan juga ketahuilah, kalau kita ingin nikmat yang lain daripada Allah Ta'ala, maka hargai dulu nikmat yang sudah ada. Masa depan kita akan bermasalah apabila kita tidak mensyukuri nikmat Allah Ta'ala dan bersalawat kepada Baginda Rasulullah dengan mengucapkan, Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Allah dan para malaikat bersalawat kepada Nabi-Nya, apalagi kita sebagai umatnya bersalawat bukti cinta pada-Nya. Takzim lôn tuan terutama sekali kepada ayah rohani kita bersama, sang panglima anak yatim, yaitu Abiya Rohul Mudi, dan takzim lôn tuan terutama sekali kepada Teungku Imum, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan segala perangkat desa nyang na bak gampông nyang mulia raya nyoe. Kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Man salaka tariqan yaltamisu fi ilman, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh jalan menuntut ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalannya untuk menuju surga ya Allah. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan malam tanpa rembulan. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan tubuh tanpa kepala. Hidup tanpa ilmu agama bagaikan rumah tanpa pintu. Begitulah pepatah mengatakan, karena ilmu pulalah yang membedakan manusia dengan hewan. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Di dalam agama Islam, orang tua wajib memberi ilmu agama kepada anaknya. Kenapa? Dikarenakan ilmu sangat penting bagi kehidupan manusia. Dengan ada ilmu, cita-cita kita akan terwujud. Dengan adanya ilmu, kita akan menjadi kepada orang yang terhormat. Bahkan, dengan adanya ilmu agama, kita akan menjadi seorang ulama. Maka poin nyang sangat penting nyang pertama dalam donya nyoe adalah beuna ilmu agama. Maka hai mak meutuwah, ci neukalon generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe, watée tadeungoe-deungoe beurita gli teuh, na nyang mé sabé, na nyang piep ganja, na nyang lalai ngon game online dan lain sebagainya. Pakon ék sampai teujadi lagée nyan? Nyan jawaban jih, pasti aneuk geutanyoe hana ilmu agama. Maka, óh watée ka lagée nyan, Soe salah? Peue aneuk, peue ma, peue yah, ma ngon yah han salah pakon, kana salah geudidik watée rôh ubit. Makanya hana salah geukheun lé nèk lôn awai. Kiban geukheun lé nèk lôn awai, kiban u meunan miyueb, kiban ma meunan aneuk. Dak peurunoe lé nèk lôn. Na ba tadeungoe-deungoe kasidah bak dike. Dudoe thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bék bacut rayeuk taparôh u blang, bak aneuk agam yue gulam raga. Bék tajok cangkôi seureuta parang, sayang, sayang didikan hana, sayang, sayang iéleumé hana. Meunan cit geutanyoe aneuk, peue nyang geuyue lé mak teuh bék tabantah, geuyue jak beuet tajak beuet, geuyue jak sikula tajak sikula, nyoe watée geuyue tajak ukeue tajak u likot, watée geuyue tagom buet tagom kok, keuneuk jeuet meunan. Padahai sabe-sabe lôn peugah, dasar ureuëng chik han teubalah lé geutanyoe. Dasar ureuëng chik han teubalah deungon hareuta. Dasar ureuëng chik han teubalah deungon teunaga. Dasar ureuëng chik han teubalah deungon mahkota. Jadi, tacok saboh keusimpulan daripada pidato lôn tuan, silahkan gantung cita-citamu setinggi langit. Oh, lôn galak jak kuliah u Amerika, silahkan. Oh, lôn galak jeuet keu gubernur, silahkan. Lôn galak jeuet keu presiden, silahkan. Tetapi, ingat, ketika kita kembali ke alam barzakh, cuma lima soal yang akan ditanyakan. Bukan IPA, bukan matematika, tetapi man rabbuka. Siapa Tuhan gata? Wa man nabiyuka? Wa man kiblatuka? Wa man imamuka? Wa man ikhwanuka? Nyoe geutanyoe masa lam donya lalée bak tapeurtahankan Madrid ngon Barca. Singoh watée geutanyong lé malaikat, "Wa man ikhwanuka?" Saudara gata, pasti rot tajaweueb awak Madrid na awak Barca. Maka hai orang tua, berhati-hatilah dalam mendidik anakmu, jangan sampai engkau tak nyaman di waktu berada di dalam kuburmu. Jadi, 'oh noe keuh mantong pidato singkat lôn tuan, meunyo na salah, neupeumeu'ah, meunyo hana salah, alhamdulillah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Teungku Maknum, saboh teuk? Kiban na lanjut? Aci bisaleuem, bisaleuem mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.